2 lombor sobok, afor. Onoráre yar agottú hoilam, afor, ifor, ufor, efor, ofor. Fottíwar mesal keéngorí hórof loi milaibóu de, muúmikká aibóu hoilam. Ehón afororé hórof loi keéngorí miladde, milaiyóre keéngorí foredde, onorá incálla buzí faribá. Ehón hoir. A afor a, ba afor ba, pa afor pa, ta afor ta, ta afor ta, ja afor ja, ca afor ca, ha afor ha, ha afor ha, fa afor fa, da afor da, dha afor dha, ra afor ra, ra afor ra, za afor za, sa afor sa, ca afor ca, ka afor ka, ga afor ga, la afor la, ma afor ma, na afor na, wa afor wa, kinna wa afor wa, ya afor ya, kinna ya afor ya, nga afor nga. Ehón iyót ekkán hotá óilde, naiya hoóde íba afor ifor kobul nogoré. Zodi afor ifor aiyédde óile íba ar naiya notákibou. Toh naiya hoóde íba sirif sakin tákibou, íba tosí aní faribóu, íbar mazé fatha kasra yáni afor iforó aní faribóu. Hotá yá mone raká foribóu. Tóile onorá hotá iín afororé keéngorí milaiyí, hórof beggún loi keéngorí buzái diyé dé, foijjí dé, onorá buijjó, incálla añí acá gorí.